Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bai nanai, kaisa. Chini koktwma thumnai belai kha kham tei hambai yapharo. Chwng tini chini o Sri Ram Thakur amchaio, chini oro wngkha kaham joto lukurok. Bubagrani thansani khorang yachagwi tini kaisa oro Tipra Mothani kaisa booth office swnamkha, o booth office no tini ang sak baithang phai tini o kwthar nokno khulukha. Aboni yagulo chini amchaini jotto lukurok, jotto party ni wngwi, jesa party phano khlai tong tini, party no torjak laiwi, tini dhormo no torjak laiwi, bubagrani thansani khorang no kwplai khlainani bagwi jotto lukurok naising laijak. Bwswkang 6 tarikho bubagrano kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi chini amchaini jotto lukurok khatung khasa khlai o dino naising lai tongo. Tei ang kha khlaio, jotto chini o amchaini lukurok chini bubagrani khorang no kwplai khlainani bagwi bwswkango teibo agoklai phaiyani hinwi tei o kha kaham, o kok sawino o chini amchaini jotto kha kaham lukurokno ang hambai riwi, chini o amchaini Tipra Mothani jotto leader no hambai riwi, chini o panda tini oron chengrijak. Hambai. Photo kaisa.